Рахазва Махачкъала. Квез чӀаван хийирар, гьуьрметлу радиодихъ яб акалзавай ватанэгьлияр. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. 25 лагьай мартдиз Махачкъаладин активдин собрание кьиле фена. Ам 2014 лагьай йисуз республикадин меркездин экономикадин ва социальный уьмуьр вилик тухунин нетижайриз, вилик акъвазнавай цӀийи везифайриз талукьарнавай. Махачкъалада Дуствилин кӀвалера тухузвай и мярекатда Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова ва Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихзаидова иштиракна. Гуьруьшмишвал ачухуналди Рамазан Абдулатипова къейдна хьи, республикада кьиле физвай гзаф крар меркездин гьаларилай хейлин аслу жезва. Эхиримжи са шумуд йисуз Махачкъалада са жерге месэлаяр гьялиз тахьанамай. Шегьерда общественный транспортдин месэла гьялнавачир. Инсанар чиркин хаталу маршруткайра аваз физва, ингье къечна автобусрин транспорт кӀвачелай акьалдар хъийизва. Буйнакскдин тӀварунихъ галай куьче хъсан гьалда авачир. Шегьердин сергьятра авай гьуьлуьн кьерни, къенин юкъуз и месэлаяр са жуьреда гьялиз хьанва, къейд авуна Рамазан Абдулатипова. За республикадин гьукуматдиз шегьердин центральный районра гзаф мертебайрин кьакьан кӀвалер эцигун къадагъа авунин патахъай тапшуругъ ганва. Ихьтин чкайра детсадар, паркар тешкилна кӀанзава, давамарна Дагъустандин руководителди. Собраниедал доклад авур Махачкъаладин мэрдин везифаяр тамамарзавайди тир Мегьамед Сулейманова алатай 2014 лагьай йисуз шегьерда кьиле тухвай кӀвалахрикай, шегьер къайдадиз хкун патал кьилиз акъудай серенжемрикай лагьана. Кьилди къачуртӀа, алатай йисуз Семендер посёлокда цӀийи школа эцигна куьтягьун патал кьиле тухвай кӀвалахрикай, пуд детсад кардик кутурди малумарна. Гила 2015 лагьай йисуз гьа и Семендер посёлокда ва Энгельсан тӀварунихъ галай куьчеда детсадар эцигна куьтягьун пландик квайдини къейд авуна. Собраниедал Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель, экономикадин министр Раюдин Юсуфов, Махачкъала шегьердин собраниедин председатель Абдулмукмин Ибрагьимов рахана. Вичин рахунра парламентдин председатель Хизри Шихсаидова, кьилди къачуртӀа, алатай йисан къене Махачкъалада, вири Дагъустандани гьич са терактни тахьайди рикӀел хкана. Ам гьакӀни шегьердин экономика вилик тухунин месэлайрал акъвазна. Активдин собраниеда гьакӀни Халкьдин Собраниедин депутатри, республикадин гьукуматдин членри, Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководстводи, масабуруни иштиракна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов Агъул райондин руководитель Юрий Исмаиловахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру районда авай экономикадин ва социальный гьаларин месэлаяр гьялна. Республикадин руководителди районда гьихьтин четинвилер аватӀа, гьи рекьера хъсан агалкьунар къазанмишиз хьанватӀа, Дагъустан вилик тухунин кар алай проектар и райондин шартӀара гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа хабар кьуна. Юрий Исмаилован гафарай, районди вичин хсуси такьатрихъ детсадра ремонтар авуна, хуьрерин чкайра цӀийи детсадар ачухзава. Алатай йисуз Худигрин хуьре мад са детсад ачухдайвал я. Москвада са инвесторди дагъларин шартӀара дулдурмаяр гьазурдай майишат тешкилуниз такьатар ганва. Къенин юкъуз са шумуд тонн продукция маса ганва. Районда туризм вилик тухуниз кьетӀен фикир гузва. Шаз са маса инвесторди райондин экономикадиз 90 миллион манатдив агакьна пул чара авуна. Чирагъа туристар патал гостиницаяр эцигнава. Гьа и хуьре балугъчивилин майишат тешкилун пландик ква, къейд авуна Юрий Исмаилова. Ина инвестордин такьатрихъ 100 гьайван хуьдай ферма тешкилнава. Шаз андав гекъигайла, къара маларин ва лапагрин кьадар хейлин хкаж хьанва. Райондихъ хъсан дегишвилер хьуниз къимет гуналди, Дагъустандин руководителди кьетӀен фикир налогар кӀватӀуниз гана. Куьн намуслудаказ кӀвалахзавай руководитель я. Къайда тур, гьихьтин гьалар аватӀа гуьзчивилик кутазва куьне, къейд авуна Рамазан Абдулатипова. Вичин пата Кьиблепатан округда Дагъустандин кьилин векил Муса-эфенди Велимурадова лагьана хьи, и районда политикадин ва социальный гьалар секинзава, инсанар зегьмет чӀугваз гьазур я. Адан гьисабра Агъул районда гзафни-гзаф малдарвал вилик тухуниз фикир гана кӀанзава. И гуьруьшмишвиле гьакӀни Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель, экономикадин министр Раюдин Юсуфова, Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководителдин сад лагьай заместитель Алексей Гьасанова, Халкьдин Собраниеда промышленностдин, транспортдин ва алакъадин комитетдин председатель Михаил Гьашимова иштиракна. Арбе юкъуз Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов Ахцегь райондин кьил Осман Абдулкеримовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Муниципалитетда авай гьаларикай лугьудайла, Осман Абдулкеримова къейдна хьи, районда гьалар секин я. Къалабулухвилер авач, руководстводи диндин векилрихъ, общественный организацийрихъ галаз кӀеви алакъа хуьзва. Рамазан Абдулатипова республика вилик тухунин кар алай проектар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа жузуна. Райондин руководителди малумрайвал, алай вахтунда и районда тир бизнесменрихъ галаз алакъаяр кутӀунзава. Чна Москвада, Россиядин маса шегьерра яшамиш жезвай бизнесменрихъ галаз кӀеви алакъа аваз кӀвалах тухузва. Месела, исятда Казахстанда яшамиш жезвай чи хъсан ватанэгьлийрикай сада райондиз 250 миллион манатдив агакьна пул гана. Идахъ Луткуна медицинадихъ хъсан центр, гостиница, ресторан, банкетрин зал эцигна. Саки 60 касдиз кӀвалахдай чкаярни гана, лагьана муниципалитетдин кьили. АПК вилик тухуникай рахадайла, Осман Абдулкеримова къейдна хьи, Израилдин къайдайралди афнияр битмишарзавай теплицайрин комплекс туькӀуьрнава. Йисан къене 260, 300 тонн афнияр маса гузва. Ахцегь районда гзаф як ва нек гудай 600 гьайван хуьзвай хъсан ферма эцигнава. Фермади саки 1200 квадратный метр кьазва. КьетӀен фикир культура вилик тухуниз гузва. И гуьруьшмишвилер рахай экономикадин министр Раюдин Юсуфова къейдна хьи, Ахцегь райондихъ экономикадин ва финансрин гзаф месэлайрин гъавурда хъсандиз авай руководитель ава. Дагъустандин кьили районда халкьдин хъсан адетар хуьниз, халкьдин сеняткарвилер вилик тухуниз эвер гана. И мярекатда гьакӀни Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководителдин сад лагьай зам Алексей Гьасанова, Кьиблепатан округда Дагъустандин кьилин векил Мусаэфенди Велимурадова иштиракна. Республикадин гьукуматда вице-премьер Рамазан Жафарован председательвилик кваз урусрин месэлайрин рекьяй комиссиядин заседание кьиле фена. Заседаниедал кьве месэладиз килигна. Республикадин образованиедин ва илимдин министрдин заместитель Альбина Аруховади сад лагьай месэладин гьакъиндай доклад авуна. Дагъустандин халкьарин арада дуствал, садвал мягькемарун патал, миллетар рахадай са чӀалан культура вилик тухун патал гьихьтин кӀвалахар ийизватӀа лагьана. Республикадин жегьилрин рекьяй министрдин заместитель Анна Безруковади жегьилриз чпин арада рахадай чӀалан культура хкажунин жигьетдай, вузрихъ юкьван пешекарвилин чирвилер гудай идарайрихъ галаз гьихьтин кӀвалахар тухузватӀа лагьана. Буйнакск шегьердин кьилин заместитель Асият Алиевади дамахдивди къейдна хьи, и районда миллетрин арада хъсан алакъаяр хуьзва. И жигьетдай ДГУ-да гьихьтин кӀвалахар кьиле тухузватӀа тербиядин рекьяй вуздин проректор Малика Мегьамедовади вичин рахунар авуна. Милли политикадин ва къецепатан алакъайрин министр Татьяна Гамалея кӀватӀ хьанвайбурун фикир вири и серенжемар менфятлудаказ кьиле тухунин важиблувилел жалб авуна. Месэладин нетижаяр кьуналди вице-премьер Рамазан Жафарова къейдна хьи, республикада гьукуматдин ва чкайрин органри, учебный заведенийри еке кӀвалахар кьиле тухвана. Махачкъала, Дербент, Хасавюрт, Къизилюрт шегьеррин, Къизляр ва Тарумов районрин векилри чпин чкайра гъалибвилин юбилейдиз гьикӀ гьазур жезватӀа суьгьбетар авуна. 2015 лагьай йисан сифте кьилера чи республикада Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчияр тир 445 кас, гьа жергедай яз сад Россиядин игитни яшамиш жезва. ГьакӀни фронтдин далу пата зегьмет чӀугур 18667 кас дяведин иштиракчийрин хендедеяр тир 4000-далай гзаф дишегьлиярни ава. Муниципальный органри ветеранриз Гъалибвилин 70 йисаз талукь юбилейдин медалар гузва. Гъалибвилин ирздарар тӀвар алаз кьиле тухудай парадда иштиракуниз гьазур хьунин кӀвалахарни кьиле тухузва. 25 лагьай мартдиз Дербентда «Дербент пуд диндин шегьер я» тӀвар алаз илимдинни практикадин международный конференция кьиле фена. Конференция Дагъустандин диндин организацийрихъ галаз санал кӀвалахунин намусдин азадвилин рекьяй комитетди, шегьердин администрацияди, Даггосуниверситетдин Дербентда авай филиалди, диндин адетар, культурайрин, динрин кьетӀенвилер ахтармишунин рекьяй ЮНЕСКО-дин кафедрадин Дагъустандин отделенияди тешкилна. Чахъ дамах ийидай чкаяр ава, чахъ дуьньядиз къалурдай чкаяр ава, къейд авуна Дербентдин кьил Имам Яралиева. Чахъ Россиядин инсанрихъ культурадин гьич са нихъни авачир хьтин ирс ава, чна лайихлу чка кьазва. Дербент гилан аямдин Россиядин чилел вичин тарихдин чка хуьзвай тек са античный шегьер яз къалуриз жеда. Вичин тебрикар конференциядин иштиракчийриз Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векил Сергей Меликова ракъурнавай. Конференциядин иштиракчийриз республикадин кьил Рамазан Абдулатипован, Дагъустандин муфтий Агьмед-гьажи Абдуллаеван, Кавказдин мусурманрин управлениядин председатель Аллагьшукур Пашазадедин, Россиядин чувудрин диндин кьил Берл Лазаран, Махачкъаладин ва Грозныйдин епископ Варлааман патайни атанвай тебрикдин чарар кӀелна. Конференциядин важиблу серенжемрикай сад Кеферпатан Кавказдин рекьяй диндин адетар, динрин алакъаяр, абурун культураяр ахтармишунин рекьяй ЮНЕСКО-дин кафедрадин отделение ачухун хьана. Дмитрий Лихачеван тӀварунихъ галай культурадин ва тӀебиатдин ирсинин кефердинни рагъ экӀедай патан филиалдин директор Дмитрий Спивака кафедрадин работникриз дипломар гана. Дербент шегьердин кьил Имам Яралиеваз руьгьдин адетар кӀвачел акьалдаруна ва миллетрин алакъаяр мягькемаруна гьуьрметдин грамота гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.